Pimba, Kaembe September, Ira, Papi Salomou, Willy Longa, les coordonnateurs, Père Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli Kwayeno. Dr. Nelson Kalaba. Pimba, Kaembe September, Ira, Papi Salomou, Willy Longa, les coordonnateurs, Père Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli Kwayeno. Dr. Nelson Kalaba. Pimba, Kaembe September, Ira, Papi Salomou, Willy Longa, les coordonnateurs, Père Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli Kwayeno. Ira, Papi Salomou, Willy Longa, les coordonnateurs, Père Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli Kwayeno. Dr. Nelson Kalaba. Kuluntu mo ngutuka ya Kongo le lenda tatanza unomernes lenda kutukamba kumbwa ku una popele uina thondele mu thango ya iluphele zamokela yama ikumbwama yina yasonamela muna nkanda myalu yalo Cordeiro Ernesto Nzakundomba imwana wa tata Mwehomo Alberto ye mama Susana Luleko inkwa ingutukila yabo inkwa Makela vena vete kuna Makela kuya utukila uno kya kubokela sambizana kati mna tamu to tukete vena ndimba va vete babokelelo muboka mukwenda kuna kimbela kuna kimbwela kizeko vena dia kidamu kibela inki iluvila lwako
mono ikunda mananga wakunda mene pembe ipata mutu inananga wananga mene kongo yelwezi kola washamba ye kuna nima diaka tuzoleleza ya ki ituku yevo kinginu za baka musonika wa mkanda etuku yeluzolo lwa baka munasonika nkanda luna mukhenda ye tsongo ya mona imonanga yewawo mumaphangi zeto ndonga mu Afrika ndonga mu Angola utukili mu Angola sasukili mu Angola longokele mu Angola musala kena kapoba ndinga tinikia kaukina kautukilako kastanganga kutunkanda ngathamya sona mina munandinga ya tinikina kautukilako ye kababanga nzila inatulenda lenda vangulula phasibo eza wandinga zetu kaziviliko ediade keto ezazi tsongo izandata munashabo munafata soneka mukikongo ye dina munatiniki awekana lushonzo lwa mkandabo musyabo yakudika bikiuma kwa ena tanganga kake bibila atanga diaka munandinga etu kikongo munatiniki munalushonzo lwa mkandama dina muna ebo wawe nkande soneka mono imususumura kangindu kwa ena asadila kakatanga bibila katika bena kanda kakadaka katanga muna kikongo sabo dia dekete idanda tunasoneka idita kundata nana ngena yiphaliza meso mukonda babi soneka dia katini yankaka yankanda yebena ilakilwa nzambi kuthila kuthabe fuene yasisa sabikho ye tuzoleza diaka mumvula kwa ngonde kwa ubeki ya mulenda umani senkane soneka tangu kwa venge muna kuma kiasi yabo sale kina ya kele kiao yobo yikalanga kiao kaka penenge tangwa yingi ko ludi mvula tatu ya banga mukunda kutiki ya ukulu yekanga yobena yebaba sikakelebo ngizilenda tamavuanda mu tangizidela kanseri ya yeno kyakelenge bene muvuma wa wingi kidikanga wa kwingi ko wasi abakatanga musonere wa kwingi konda kanga nesi makulia kelema ukanga nisizo mukitula senkanda ntangu ngizi wasunzula kyakala kya 10 yezole muna ngonde ya 10 yezole muna mvu wa mafunda mole ye sambano ntangu tumwene bukanda wa uvaye kilise nkanda kansi wa mane vanga makibeni uwidi muna vanga o kina kya kelebo kya nakwani baba muna December kibeni ya 2006 uwidi uvaye kilise nkanda umone kilise katika nkanda ntangu umanisi kwa muna kisunjula ya zenga bitini ya mambo baba muna kuma kiasi yabo alenda monanga muna lenda sunjula bitini bya mambo bitalidi moyo wama muna tama songa tini ndambu pile yayi kemusungula ko muna kuma kiasi yabo itutuvuidi umbango muna baba tameta enti wa une baba nsanda tini kimosika kifumu kya mkongo nsanda koso kanda livuidi nsanda au koso luvila livuidi nsanda mtoto au yeye na nsanda au wabe na nsanda bonto mwene baba munaba tabo mubuidi diambu koncho una di kabila na dina vuandi bebena di fete talujolwa yesingi kwa tatu na mambi simbe mambote
mina mafate lunde batanja kala kyambote ntamu twasile kya kidempo kumakadiki yeto wenda bangi bikwako wenda zeti kwako mwaukulu ebena sanda yimbuta tena ikume kya kimuna tandeto unekiti nzevo tulenda gwa diambu diankaka eli de sawo tuka uno na konto aleta kwenda ana ya tekelo etumvulu we tulenda simbe lu sansu weto tulenda kala pasi voka lu video vena ye pila zole za nene pila ya tete iyo twa sasukile yeto moke nanga yigana moke nanga ya tekelo moke nanga yetumvulu yeho kutwena boka isimakanda metoko kanse umatokwenda maubetela yekuiza nanga tufete kwa bananga esiabo kakavila kana kwanzambiko kasile mambo munandandane munakanda edisi kutulongwa manzambi akala yefu yao akala ye makanda mawo kansi munakinzambi atimenepo bangabo endiona mwana nzambi kadi kanda dia Abraham kanda dia Yakobo kanda dia Isai kuma kadi dine kanda dimana kama dine dia nzambi abo awa kala kanda etepetune makanda meto wa dieto heto twabobelamo kwa ana yetu akazi kwa tekelo yetu azaya emfunwa kanda dia ya injili atete mokena Saula ekinzonji elengenda tungilu chopano ndilu mvuatilu kadilu kya kanda diao kadilu kya bata diao kadilu kya zunga kyao ibosha lwa kama kadilu kya chieto ntangu na mboko nza pile yali ekikulu kividila katu na katu kidibona bobo shilwa kusomeka ekiaitini kya zole ekiaki kya toma siama ekumakadi mena mamoke neno amalenda vila kanti moma sona manga na yala bunaka ke guana okuana mo ye una masona mena ugwani namo ikumabaza zinjira zawo zizori injira zamfuno bosi kolonkanda wao utakwena netewa kwenda kona kwanda kuna ni makusiri dia gesona kyankagero kilenda kalavo ekolonza amikuno kapundisa go walenda lungisa dia ngende votsatu zawe na azelo kutanga wasunguna komo awutuki ya lelo dia ludi mona kuma kesiavo emeso imuinda nito ikuma kinabo yemuunki ati enkanda zole kankawaikako enkanda wazole kaenda ndambu ndetyo kala kuna zulu kansi una yeto mutini ya yingi mukanda zole etitu tawtula mvuilu ayingi kwa bafyoti ya fyoti kwa yingi kondo kwa ukulu muna wawe nkanda italenda kwenda baki tini ya mambo ina tugwanga ina tumonanga ye ina tubanga etobena muna zingu ya nkanda yoho muna lukandula mao nkanda nzoza lisundu lao koso mutu koto tela ina kakala muna zingu kiane lenda kala lau dia kala ngangu muna kano yani mkwa ngangu eta eyoyo mvuilo ani kabaka kautu kidiao kuna kakuza sadila lenda vua malau mayuma ya yingi ndio yoyo kakimvua ma kiane kansi unakaka yekondwane
povele muna wenkanda tata mmoshi wakala ye makalu tupangu makazi no yuma ya pila mupila wakala kuti akaita tsambwadi muna akaita kwa tsambwadi kakala yao ikatemene zolanga elenda ujigela wayenda munganga wayenda mumadokota wabaka ngindu walongo kwa mbuta zaaka bembuta maketa mama elo kama mama kaelo keleko lumbu kimoshi ngindu zisukidi kwa bangadia ka kadi wavuanda munanjwani yekenda wezi lwa kanzenza baba kaluweke mmokena yani anawa wengike abana kwa ngide baba sabo kimona diaka kutupanga ya ukulikala yako ya vila kana kumaka dengeti zolanga wae wagela kikagela tima kagela tima ndivyo yekatoleka mbai tuzaya mambo mengi wote tukaleka na bodi yangu tele baba kakadwa yekatoleka alele baba kemusi ukandi widowa ndala confit pesa wante bonga mama kaya bonga nyamyazi masa ndaka ndo ndituta abu dituta wasala kesa iwidi kanga yue ndivyo wao kimegusa vile fuwe tungo yo ilondi lwangelele bon nina manaki ndivyo tungo ndio makazi no una mawu yuma yako yateka ina muna kwenda babe ngiyobula kakhulu mo wenge mwana patra fuma no kuza mashatungo yekatena kwa lozo ndakona nakalwa ka thumbu kwa khatu makalu kuti muteka mungina emashini mumaphira muteka mungina thubu kwaniko wape munasashile ndiyo nketo kata mazolanga tokana ene ngindo wayende na ngokhazi phanga mama wakho na wasebuta mutu yakho na lo ndinge yume oweleko bona ngokhazi ndibona tala phasina za mutu le enzidi wakho wadi amukata kundoma kina diyawo eki ndipo thungu ngokhazi wakana kuti thota zonke boyafolwa lumingo awungeyiqonde thungu mwene kale wakana kuti bothota uzaba umuntu uzolo yafolwa lumingo engeyiqonde thungu ngokhazi kya ludita boba zitu wako ngokhazi kina thungu yekani kuchetiati eyuma mwana nani kuikila bomekona ye thungu siwazito mokuyekenda wele kuna kisadanda leke papa leke ta muta bukan keto watama jangala lakena yo nakatavagire bambore buketo geto kaka ngelo kachi waphazizama thumbu yivuyilwe efunu ekiya thumbu le londra lela waza thota mukeleka sose kizo sose thumbu sabo zungi yevada eyanga kathumba kala yao kansi mwene thota keziliza kanime wathumbu bon wala udiambo mwene unakende bonga kalindi kondwa thumbuko unakaza yake nene kalindi konda thumbu waiko na babi thumbu kuna chuka patadi yako mene dio muntu kale thumbu khato wavuta katate njawela tizeda uphaga wakabena pika futhi bangi la kubuthi bukwe no vrena katulende dimoshka kandenda banga ivutuka kuna batathukili kali muno kulanja muthungu ngina ya muna kusadisa ethungu kuza ya wayenda futhi mumana komshaka bukalo abana kende ndo yamda kwani kana no wende kwani mukano yeka ngene mumana wayenda ubaka thungu wizili ulibanga nilongo na dumbukelanda kali khawke kali wakasipipa ulibanga nilongo kuza kumbana pamoto enteto lokela bidiadi disonga ngabo emoto le kale vonga unayekholwa zani bon vene wanka katoko ta toma jambo te ya saswa muna bateka kelenge kale futa mokene yato wa uzilwa kamutela ngasopa kafuta sopa muna batendo mbazina muna ngudisa pila mupile masemani tusha kanchi wapo kamoke na yato ko ukalenda soyela nketo kamonako zunga nene wilipaka nzego kupita kubika nzimbu ngenda kutini yanda ngenda paka ina sodi ina mona kaya kufika kala yana
wale mganga kama kuna sumbi kuna magazi kaje vitu kingi wale bwana mwanamke wa bwana tala mwanamke tantimo watu kile ambaye ngeto tukati mapita kalama kwenda yuko diule no ndio mketo longo kaije dimwalo kwenda tala mbala msope le mbuta moto metama ile kiku mwana ndio mketo ngai upfuene mwana ndio wa uzisupuka nikabuta moto yalonge ndio mbuta moto dasi nzimkaza ndio asadi haya ikafuta edi ya tatu nkazani toka yamvule ya tatu tutakafuilile wana kagwa bonga imama pili yobobange lek lenda mona mambo kuna kuwako wayeka kavaika ngudi mukuiza kenanga ngudi mketo kiamba tekendo kiamba wako kwenda kwa kumagize munga kasumba kansi tima kutu bebe wange mama kwenda mwana moize sope kwa kuna talaru enge hivi ndio bwana bote ndio babuji paka muta moto sikafa ni yandi bukashidi benda kwa bobe ke pili yoyo wizi bana mwana mbana kutubolo yako ngekundi bolo yako yamule mwana mwakala kambote wenda kutukwenda wayenda kwenda mwanzila yelanga kuna ulu kutikana ule kula mana mbuta moto kunde tata kima ngana fulani ndio mama kaburi penda bolo yako kama kama kambi bolo yako ndio wenda jikuru mwana moto kwa boba kisaki fwa kwani yana bonge mwana ndio kani mwana nleke fuidi ndio nleke kondo tatike kala yao ya zaya zinga munabata kondo nzole takala yefukia moke na yato kondo ana tatu wafuema kondo kwa ngindu za zabo eyali unakaba basele ndio nangudi kale ndio kumbobesha kumakajashi ndio nangudi yani muna kele ina kakele kale ndio kumbobesha kanso wako wakala kakala ye tonako kakala ye ngindu za ndamlenda zaya fulukian kakako wayeleko timu mabena kama ntalidiko ndam atili kunlonga naenda kunlonga kila kalwa kuna nzole vuanda mwana kuzombo tamoga ngafuna mogana za kina kayenda moke na zao iboskalenda mone nketo umfueni kuna batadi yao iyo nzira kama yende kwenda kalenda yoko muna kubakia kondo za lembi mogera dikato kana nenge ngindo ikyo ikiputukiana mi ya yingire bon example ikona sonzo di putu ya pila mupila ina muna atu koso mutu ne tezu kya iliputu koso atu ne tezu kya ndenda koso atu ne ye fuane nwa kiao kya zingo kinafatelende kala kiao avuma nzambi kutsalisa waituka kuna niona ngiza mesha na matamakala boma stability ambota chalenda baba nangu wakota ku topografia wa vaika vena ye wankaka wa tatu waita vangile ya recherche ku ya mdimosi ayengi kaza ya tsasa itezo nsilu nguizani lulongeselo phashivo alenda lundanga emyoyo muna moko ya kele yao yegato ante kazoelo enkanda babaka kumbugo indundilu amoyo vena yanti kabrabo ve kandundilu amoyo ko ekuwe ikandu za luvuvamo mamengi matakwenda bobelwa muna lenda baka wewa mbota ante kandabo intani ni amoyo intani ni amoyo yewau kana kilenda baka nzenga kukia kubuitula kansi yakimbange recherche munabaka wakizeko kwa yeno veli kutsadisila kwa yeno ekuki comme ça mon dia kabaka longi kwa yeno yabana ngira vangi dina ndio contenu kulizo basoneka vei vajani lwange ku kia tangu igyali lwange ku nani gyalange ku weyu ikote lwange yani ku donc moma ukulumena muna katika nkanga pasipoti lenda vana details ambot ikumago mapile yayi
mapile yayi matanwana mawo unavuta sababu na mkanda wa tatu mapile yo makala kanse matoko mena pa bana makala mamwene bo yabanga une version de valeur yabitisa ku ibosi emndenda zikuiza kunima tadi eku diambu dinabo diaikana ni mwama kumagadi tuka mukanda chete tapesa umuku donc relationnement yambote kumagadi ikioke kisusonga ngabo kyapila Kongo kyapila kimzeto kyapila kakazeto alende la lundi lenkango atungidima batamanene makanda mautana atekele abundu mnachiza ukulu kanchi batamakala kamane manne tuku ku tumalunde gato inwani ne moyo ezana mama imena mna yayi Yeto tutonele kikule fiao kato zevon na lomi kweza sonia esipe ya tuluakila yenkango wa Kongo yawa bakang abaka itezo kya gazinga na nkango wa Kongo tuzevusewa yangara yenga sawa